madihita saluhutna di hamu akamanami dohot inanami manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Jamita di Minggu Reminiscere ima natarsurat di buku Sada Musa bidu 15 ayat sada rodi ayat onom dohot topik minggu marguru tulomoni rohani debata berserah kepada rencana Tuhan. Hujaha madihita songonoma hatani Tuhata. Dung salpu akajamita odeng roma hatani Jehovah tu si Abram marhiti-hiti alatan ninnama. Una biar ale Abram audo lubulubum upam macai balga. Alai ninna si Abram ma wale Tuhan Jehovah aha malehonom mudiau saina punu duau si Eliezer na siya Damaskus nama sitian bagasu akup ni ninna si Abram di dangadok pinoparhu di lehoko jalaida anak natubu di bagasa jabuku nama sitianau dungi romahata ni Jehovah madok tu ibana dang ibana tu meako naruar sian butuham ibana tu meako dungi ditugihot Tuhani ibana ruar tu balian jalanin na watailihom ma dopak langiti jala bilang ya kabitang molo habilang ako akai dungi didok muse tu ibana songonima pinopar musugut. Jadi porsia masih Abram di Jehovah gabe hati goran na doi dietong Jehovah. Ima hatani Tuhata. Baga-baga ni debata tu si Abram ikut tubu manang sorang doi anakko di ibana sian si Sara jolmanai. Ikom marpinopari doi ibana. Jala ikon ianakon na sorang marhiti si Saraido muse anggo sitian ibana pewarisnya. Ima baga-baga ni debata tu si Abram. Boha mamitor porseado si Abram di baga-bagai. Amin pitor ninna do. Hamu akamang dohot tamuina nami taida do di bagasa trupukon dang segampangi si Abram porsea di baga-bagai. Di sada sisi pasti dolas rohana mabigi. Alai di sisi na asing justru gabe pergumulan dui di ibana. Gabe patubu suku-suku di rohana. Songo dia may masa. Ay ibana pingamatua. Pardi hutana petok songo ni. Secara medis hirana sumungki be tubuhan anak si Sarah. Jadi molo pesimis pe ibana disi wajar-wajar saja sian sudut hajol maun. Bahkan mungkin dang holan pesimis be ngasongon nama jonok tu apatisme. Jadi wajar do molo dido ibana alus na tu debata songonon. Wale tu Jehovah aha malehonom mudiau. Si Eliezer na siya Damaskus na masitiab bagasu. Alanima asa unang pesimis si Abram jala asa unang apatis ibana jala unang ragu ibana di baga-baga ni debatai di papos debata marohana di dok debata matu ibana unak homa biar ale Abram janganlah takut. Hamu kadongan saha porsiaun menarik hal na perjulu di patupa debata tu si Abram asa porsia di baga-bagai ima mabolokon roha biarisia dirina
membuang jauh-jauh ketakutannya. Allah melihat bahwa ketakutan itulah salah satu penghambat berkat dalam diri Abram. Jadi asa unang tarabat pasu-pasui sahatu ibana ikut dibolok kodoi sia dirina. Isarani sahi rupani ikut dibuat dosa hiti sian pamatang ni namar sahiti asa sehat ibana. Anggodangi batok tong ma rupani ibana di bagasan parsahito. Hamu akan hinahulungan setuju atau tidak setuju, memang rohabi rido sada pangabati di pasu-pasu ni Tuhani. Boha tohodoi biar ni rohaido pangabati di pasu-pasu ni Tuhani. Salah satu ate. Roma sada natoras didok matugeleng na asa ke dokteran manya dibuat ibana molo naing kuliah. Didok natoras na matu anak konai molo dokter buru gudang do hepeng ni ninna rupani meyakinkan. Aha maalus ni buru nai. Gak mau nanti aku salah suntik. Kayak kemarin ada dokter yang jadi masalah karena salah suntik. Ninna burunay mamanulak pangiduan ni natoras nay. Salah suntik nimu. Ninna natoras nay mamadok tu geleng nay. Tiur. Guar mudo si tiur ina kebetulan guar na rupane si tiur. Pitur mabir doho manuntik. Haru mendaftar testing ke dokter apa solau do peho. Jala molo mendaftar jala tes belum tentu masuk. Ninna oma nay marupani tu burunau. Hamu akamang adong dohea dibigi hamu na songoni. Napitur mabir hape soharu manang marhua dope. Ngaperjulu ibana mabir padahal belum apa-apa. Masuk tentara maho ninna bapak na tukedan na. Pitur dia lusi kedan nai daong bapak mabir doau manyuk budil. Ninna mau nggak bisa lamane bakiba inna ibana rupanya mendaftar pedang testik pedang ngaitur maniuk budil dipikiri hape molo tetara ibana belum tentu maniuk budil ate menguli mau bapak ninna geleng nama tu bapak na ro bapak na mangalusi ahabay nom walangon ni pitor ninna rupani ahalangon na beda nate yang mungkin kaleng-kaleng leonon na alangon ni maju rupani ngasai jumulu di lili biari ibana belum melakukan apa-apa dia sudah takut duluan. Hiama di sada borngin martelepon sada ruas ina tupad di tanah. Romay natay madok horas borngi pad di tanami menggang gawau ninna rupani di telepon nay. Roma pad di tay madok takpola. Atar ninna pad di tay mamangalusi HP atong mengganggu niyan. Apala ahay nang martelepo kamu borngi-borngin. Romay natay madok imadamang. Aka buru tau do boha huroha buru tay inapad ditay mangalusi roy natay madok lo mo sao mamereng aka buru konway terlubi ma alanya kana masa-masa nuay ngopad ditanami mabiaraw inna roma pad ditay madok aha mahuroha lomos ni rohani inang inapad ditay marupani manukun sesongon na pengen tahu aduh tutu nandi habiari inatay tuburu nay romay natay musemadok imadamang molo marhamulia manon halakon say mabir duaw sutung gabiaka bawa naso bertanggung jawabi manon mangalap ninay natay marupani di telepon na itu padita roma paditay sesongon na manulupi toho may tutuinang
Mabiar di batutu mamerengak kanamasan waingon ni napat ditaima. Alay penasara mapad ditaw taringot waka burunao di suku mamuse ay nga kariju di dia tahayaka burutain waing nin namatuin natay. Dia lusi inatay mamuse padita nami keleng-keleng dupe niyan. Kalas tuluis di dupe naubalga nin namatupad ditay. Baro matutupad ditay mga lusi ala ni kesal na bapitur. Idok ma toy ma pamulinang ma saunari asa pitur marpahopu hamu jala asa unang mabiar behamu nin napaditay marupa ni ala ni kesalna. Roma muse inatay mga lusi sa songon na susetuju ay nabuhado hamu amang songoni hatamu tuaw ninay na tau muse Roma paditay madok dang nadiyay nang ditaringot ihamu marhamulian hape solak-kalaka dalu dupi burumu laos ni napaditay marupa ni sa songon na kesal jolo magudang maju nasida baru taringot ihamu muli ni napaditay mamuse laos ditutupi natay matelepon na mungkin nga may lebana. Hamak kadongan sa hapor siyaon saya dong do nasongon niya te nunga say jumulu mabiar hape na hinabiaran nay belum tentu adong hinorhon ni jujuk mahita gabedang taruli di pasu-pasui mabiar bertindak mabiar mangulahon dohot akabiar na asing dope. Hamu kadongan sa hapor siyaon molotadok mabiar ahado na paling tahabiari bigu ay sutuk-sutung bigu naman na mabiar tu jol mate ay nga ubigwa jol masya bigu nina hapi bigu suya jol mao sibulis ay sipata nga usibulis at jol may sa sibulis hapi sibulis dakya jol mao nina adong na mabiar dang dapotan on juk do talamyo mabiar iba na dang dapotan tur di pasusuk ma di piring nai say songon duluk si manuk-manuk say songon duluk martibang hape dongan na dang dapotan pe molo say di pangas sudi ay nagawi marbolongan dumusi mabiar ditolak anggut wakan poso mau nate tebak main na takut ditolak inna mabiar tu inatay anggo mabiar tu amatakan ngasomali alay mulu mabiar tu inatay odo nasosomal pokok na gudang matahe natahay biyari. Hamu kadongan molota sukun si Abram ahado na paling dihay biyari ibana tutu sada na nihabiaran ni ibana molo swadong keturunan na molo dang adong geleng na molo dang adong yanakon na natubu siyan si Sara ay molo swadong geleng na siyan si Sara mabiar may bana jol man natubu di jabu na marhite hatuban nay na maanon panayad di ibana tutu dakola si Abram na mabiar dang berketurunan ra torop do na mabiar songon si Abramon. Hamu kadongan sa hapor siyaon jalaboy do taksarupa na tahabiari ate tahabiari doan tahabiari doon mabiar hitatusan mabiar do hitatuson ganupari do hita mabiar asadang nakebetulak kape tarsurat di bibeli hata mabiar manang biar lebih hurang 765 hari. Itu berarti tiap hari kita ketakutan. Jadi ganupari do hita mabiar jala meragam na tahabiari berbagai macam hal yang kita takuti. Alani sada pesan siatrupukon tabolok koma rohabiari asa unang tarabat pasu-pasu ni Tuhani si jalo otta.
Hamu kadongan saha porseaon, hal na padua ho di patupa debata tu si Abram, asa porsea ibana di bagai-bagai ima, dia rahot debata ibana asa marguru tu lomo ni rohani debata. Berserah kepada Tuhan, tunduk pada rancangan Tuhan dalam hidupnya. Dan inilah pintu berkat bagi Abram, dan juga pintu berkat bagi kita semua. Orang percaya adalah orang yang berserah dan menyerahkan hidupnya sepenuhnya kepada tuntunan Tuhan. Orang yang berserah bukanlah orang yang menyerah atau pasrah. Sudahlah, apa boleh buat, katanya. Bukan. Orang percaya adalah orang yang selalu mengatakan amin terhadap semua rancangan Tuhan. Orang percaya adalah orang yang selalu mengatakan aman dalam tangan Tuhan. Kata iman, amin, dan aman memiliki akar kata yang sama di dalam Alkitab. Artinya, mempertetapkan hati atau bersikap teguh untuk rancangan Tuhan. Karena itu, biarkan Tuhan merancang, menenun hidupmu. Allah bukanlah tukang PHP, pemberi harapan palsu. Dang sio sepa dan tuhatai, Tuhan itu teguh di dalam janjinya. Percayalah. Amin. Martangi yang mahita. Muliate madihuali Tuhan, marhiti-hiti hatamon, pauraton hatamon di bagasar rohan ami. Asa marurat jala maperbue honaka perbue na dinggan perbue na tonggi dayon nami dayon ni nahumalia kami di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.